na gago. Hindi ko mapindot. Ganun nga yan. Wala. Space pala. Division. Ha? Teka, ano na next one? Nasira. Oo na, yun na nga eh. Hey, start. Doon na. Patay kayo, nasa aking bola. Free! To the rim. Oh! Tomahawk! Nice shot! Huh? 3 points! Block shot! Ito ba ako gago? Walang nga yan. Shoot! Bari jam! Go! Oh, bari jam! Ha? Ha? Ano? Hindi ko ba nagago ka? Shot! Tumul ka naman. Tayo. Teka. Kukunin ko yung bola. Walang nga kayo ha. Teka lang. Wow! Tomahawk! What a shot! Oh, it's too far! Oh! Oh! Gagano na gago. Ito rin. What's that? Shot! Oh! Open the air. Leo. Hello. Ha? Malayo to. 3 points. Oh! 3 point! Yan na, gago! Oh! 3 point! Wow! Nagago! Ay, foul, gago! Ay, foul pa! Ay, foul, gago! Okay, gago kayo, ha? Shoot! Basket! At pa naman sa free throw, lakasan pa talaga yung boss. Ngayon ko mag-free throw, gago. Oh, the drive! Power dunk. Chill! Ha? Butata, butata, gago! Ano ba yan? Lagi na lang akong butata. Shot! Yes, yes! Ganun pa, gago. Shot for 3! No. Daw mga 3 point eh. Gusto ko mag 3 point eh. Ako na nga gago. Go, go! 3! Bata, gago. Bata ako eh. Ano tumatalon, gago? Oy! For 3! Yes! Ayoko na!